Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Chai jipami Jesusca Jerusalenpi judiocunapaj fiesta tiyajpi chaiman rirca. Jerusalenpica ovejacunata yaicuchina pungu cuchupimi yacu tandarishca tiyarca. Chai yacuca hebreo rimaipica Betesda shutimi. Chai yacu tandarishca muyundijpica pichca corredorcunami tiyan. Chai corredorcunapica ñahui mana ricujcuna, cojocuna, mana cuyuri tucujcunapish, shujtaj achca ungushcacunapishmi yacu cuyurijta shuyacurcacuna. Shuj angelmi yacuta cuyuchinaman huaquin huaquinllapi uriyamuj carca. Cucha yacu cuyurijpi maijanpish punta huashicujllami ima unguymantapish alliyajlla carca. 38 huatacunata ungushca shuj runapishmi chaipi carca. Pai chashna ungushca siricujta ricushpa, ña achca huatacuna chaipi shitashca cashcata yachashpami Jesusca, alliyasha ninguichu nirca. Shina nijpi ungushca runaca, Apu, yacu cuyurijpi ñucata huashicuchijca pi manamari tiyanchu. Ñuca cuyuringacamaca shujtajcunamari mishan nircami. Chashna nijpi Jesusca, jatari, canta huandunata aparishpa rilla nircami. Chashna nijpica, chai runaca ña alliyarcallami. Ña alliyashcahuan, paita huanduna caspicunata aparishpa llujshi callarirca. Chai punllaca sabadomi carca. Chai jipami Jesusca Diospaj huasipi tupashpaca cashna nirca, Riqui, cunanca ñamari alli cangui, cutinca ama juchallinguichu, ñataj ñaupatapish yalli tucunguiman nirca. San Juan 5, 1manta 15 cama. San Juan 5 pica Jesusca rircami ricungapaj shuj piscina, maipimi gentecuna crirca achca poderta charishcata. Maijanpish chai piscina cuyurijpi, chaiman punta yaicujca ima unguymantapish alliyai tucushcatami yacharcacuna. Jesucristoca milagrota ruraj piscinaman cuchuyashpaca, ricurcami shuj runaca uni huatacunata chaipi cashcata mana yaicui tucushpa. Jesusca chai runapajman cuchuyashpaca tapurcami, alliyasha ninguichu nishpa. Chaipimi chai ungushca runaca nirca, Apu, yacu cuyurijpi ñucata huashicuchijca pi manamari tiyanchu. Ñuca cuyuringacamaca shujtajcunarijmi mishan nircami. Cutin Jesús cutichishcaca imataj? Paimi quishpichirca cai cojo runata. Paica yallitaj sustulla, llaquillami cashca carca uni huatacunata. Shinapish chai ratollatajmi allichirca jatarichirca. Chai cojo runa alliyajpica, tucui paipaj ima shina llaquilla punllacunami mushujyarca shujtiyarca. Chashna cajpipish, Jesucristopi crijpica, gentecunapaj shungumi mushujyan shujtiyan. Asha chishillata, Jesús cai alliyashca runahuan Yaya Diosta yarina templopi tupashpaca, pajta ninmi. Riqui, cunanca ñamari alli cangui, cutinca ama juchallinguichu, ñataj ñaupatapish yalli tucunguiman nircami. San Juan 5:14. Mandaj Diosca ñucanchijtaca, ña maipi shuyana yuyai, maipi shunguta churana mana tiyai shina punllacunamantami quishpichin. Alliyachishpaca, mana mashcacunchu ñucanchij ima shina cai punllacunata mushujyachingapaj shujtiyachingapaj. Mandaj Diosca, ñucanchij shungutami mushujyachinata munan. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashcamanta.